Чӑваш тӗнчи Петӗр Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Шупашкарти литература музейӗ «Хусанкая вулатпӑр» флешмоб пуҫарнӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Сӑвӑҫӑн хайлавне вуласа ӳкерӗнмелле те ӑна ВКонтакте е Инстаграм социаллӑ сетьсенче вырнаҫтармалла. Ҫак акцие хутшӑнакансем ҫӗршывӗпех, чӑваш пур ҫӗрте те пурӑнать. Петӗр Хусанкайӑн хайлавӗсене нумай чӗлхене куҫарнине шута илсен урӑх халӑх ҫыннисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Литература музейӗн ертӳҫи каласа панӑ тӑрӑх, чи малтан пуҫаруҫӑсем чӑваш халӑх поэчӗн ывӑлне Атнер Хусанкая вулава хутшӑнма сӗннӗ. Вӑл ашшӗн «Малалла-ха пурнӑҫ малалла» сӑввине каланӑ. Атнер Петрович пирӗн пата килсе ҫак Петр Петровичӑн ӗҫ пӳлӗмӗнче сӑввисене вуласа пачӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫак ӗҫ пӳлӗмӗнче ларса ҫав утмӑлмӗш ҫулхи тапхӑр вӑхӑчӗ пек туйӑнса карӗ. Малалла-ха пурнӑҫ малалла, эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн, Ман юман пулса кӑшламалла, хунавра тивӗҫ пиҫӗхмешкӗн малалла-ха пурнӑҫ малалла. Паянхи куна акцие алла яхӑн вулакан хутшӑннӑ. Уйрӑмах вулавӑшсенче ӗҫлекенсемпе вӗрентекенсем, шкул ачисем хастар. Ытларахӑшӗ Мехел, Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере, Эп чӑваш ачи, Тӑван ҫӗршыв сӑввисене, Аптраман тавраш сӑвӑлла романпа Таня поэмӑн сыпӑкӗсене суйласа илеҫҫӗ. Пӗр вунӑ юланут тӑратнӑ. Йӗри-тавра кашта умне. Хӗҫӗсене вӗсем кӑларнӑ ташлаттараҫҫӗ утсене. Епле уяв? Анчах уяв-ши? Ҫук-ҫук, хӑрав кашни куҫра. Хӗлхем сӳнмен, вӗсем туяҫҫӗ. Вӑл хӑвӑртлать ҫӗн пушара. Илсе килеҫҫӗ терӗҫ пурте, пӑхса тинкерчӗҫ пӗр енне. Ах, Турӑ, хӗрача-ҫке, кур терӗ пӗр карчӑк хӑйӗн кӳршине. Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса, хытӑ-хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Пуҫаруҫӑсене флешмоба паллӑ сӑвӑҫсем, профессиллӗ артистсемпе юрӑҫсем хутшӑнни те савӑнтарать. Вӗсене Петӗр Хусанкайӑн лирики килӗшни сисӗнет. Валентина Двойнова опера юрӑҫи поэтӑн «Эп чӑваш ачи» сӑввипе юрӑ ҫырнӑ. Юрий Сементер чӑваш халӑх поэчӗ литература музейне ҫитсе йыхрав хайлава вуланӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова «Савни» ярӑма каласа чӗрене тивмелле театр этючӗ кӑтартнӑ. Ют ҫӗрте, пӗччен сехетсенче, пуҫна йывӑр шухӑшсем килсен аса ил, таҫта инҫе-инҫе саншӑн ҫуннӑ чун пурри ҫинчен. Аса ил, ҫак аслӑ тӗнчере шӑнӑҫман чӗре пурри ҫинчен. Сан пекех хӗрӳ вӑл ҫав чӗре, сан пекех канусӑр та пӗччен. Юлашки вӑхӑтра республика тулашӗнче пурӑнакансем те активлӑ хутшӑна пуҫларӗҫ. Асӑнса хӑвармалла Пушкӑрт Республики, Пенза облаҫӗ. Кунта ӗнтӗ сӑвӑсене чӑвашла та, вырӑсла та вулаҫҫӗ. Акци ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшчен пырӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Флешмоба хутшӑнма йывӑр мар. Петӗр Хусанкайӑн пӗр-пӗр сӑввине суйласа илсе вӗренмелле те ӳкерӗнсе ӑна «Хусанкая вулатпӑр» хештегпа социаллӑ сетьре вырнаҫтармалла. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.